Volevo le munizioni, oh, mi servivano Eh perché a me no? Perché ne sapevo, tieni Oh, come sei lamentato No Non lo metti a fare in culo, non lo metti a me Ok, grazie Chi mi rompe le palle? Oh, prega, gente ha 228, che faremo Cristo Cosa ho fatto di male io? Eh, dammi il cecchino Atterrato Ho già manito, guarda Mappiato E non posso manco giocare Che bello non giocare Che bello Ma credo, sembra l'andato Ok, dov'è E' bello E' bello Non c'è manco un'arma Oh, gente qui, gente qui Fate voi tanto 32 Dotto lo shield Una terra Aiuto 34, 34, ok E' bianco Ehm Ok, morto A terra Bravissimi Avete shieldini? Si Tu nonno Lo voglio io Lo voglio io Un attimo Mi faccio il medico Ehm Dimmi dai Ne avevo solo uno Ma non mi dispiace Andò, ce l'hai un shieldino? Dov'è? Ecco Avevo tutto Avevo tutto In ricarica Non potevo sparare Dello schermo Medico Eh, lo so Oh, raga Andò Mi dai lo shieldino Che ti dovevo scintone? Raga C'è una jump Allora Eh, piazzala, Kree Avevo lasciato Sparabend Avevo lasciato Però Cos'hai detto? Piazzala Aspetta un attimo, Kree Aspetta Due secondi Vado a vedere se Sparabend No Niente Dove andò? C'è chi? C'è pinta Qua Venite qua, raga Vai, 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 piazzala Vai, vai, andiamo Oh Vai Cosa fai? Io vedo cosa c'è Qua non c'è nessuno Oh, la, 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 la Ho appena visto spaccare Qui siamo accaggiando Pensavo che stavano da me Perciò che mi sono messo a Ho due jump io, eh Ok Qui di fronte a me Bravissimo Oh, la, madonna, ma la serato Puscia Ahia No, andò, è forti Oh C'è la serata E' da pc E' da pc Sì, perchè fa il covaccio Ha visto Il fatto che non lo puoi prendere Il pap E' Chi è il leader? E' un po' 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 È un po' E' un po' E' un po' E' un po' Dove Se ne dovranno andare loro in serato Venite qua Ando, metto la jump Aspè Corri 126 a 1 126 a 1 Mettila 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 No ci lasero No Ah Mi hanno preso Sono da pc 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 Aiuto Mi hanno preso Aia C'ho 47 di vita Non male che c'ho sto 15 bent Andò C'è lì al di scendini andò Sì ce ne ho 5 Adon Vieni qua mano Aspetta un attimo Andò pure verso Di suggest Puri ho trovati La benedizione No eccoli Mi hanno visto Tra che sono qua Ci hanno seguiti Scappa Andò Fatti un box E che dobbiamo Sparterci le cose Che noi Non abbiamo vita No io L'ho trovato I scendini L'ho trovato L'ho trovato Ma non l'ha serato Ma porto Chi se n'è morto Andò Tu lo scusi No ma non l'ha serato Andò Mi dai I scendini Raga stanno venendo Tutti da voi Stai venendo uno Da sopra Anche dall'altro lato Andò mi sto curando Anche No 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 ma fanno a chi l'altro E vabbè E vabbè ma tutti Con Andò non ho visione Delle persone Sennò ti aiutiamo Uno è morto Uno è morto Stanno sopra Uno sta sotto Uno sta quando Anche sotto Ucciso uno Andò ne manca uno Non c'è raggi Non c'è raggi Rotto Andò L'ho rotto Morto Vabbè c'è uno Con la città Non c'è raggi Ma no Mi serve Medikit Qualcosa Sì Materiali E andò Ti do Mattone Mi avevo un botto Io Andò Ti puccia Rotto Vare con Expert Non ha vita Ma manco io Ho vita Porco Dico Andò Provo a farmi Medikit Ho 19 Di vita Credo che Moglio Poi Ma non è che Giova Sì Sono uno Sì Ah Secondi Erano gli ultimi Non ce ne siamo Accorti Vabbè Erano fortissimi Ci stavano L'idea è leader A me Antonio Dai L'idea A Cristiano Almeno Non troviamo Ancora Di là Del suo livello Dai Sì Sono uno Grazie Grazie a Dio Santissimo La prossima volta Troveremo uno Da season 2 E uno No perché Non l'ho trovato A quello là Che faceva Visto il fatto Che si accovacciava Sparato E accovacciava Di nuovo A me Ma non l'ha serato Dove va Gesù Cioè Pensate là Che io Stavo col cecchino E non lo vedevo Eh ma Io non c'avevo Cioè Non c'avevo neanche il cecchino Non guarda Quando viene Il mio padre Mi è venito La fame tremendo Io sto Mangiando E beh oggi Vi odio Ok Ciao No Andiamo al Pozzo Posso avere Io l'asco Ma Andò Seguimi Andò Ehi Cioè A me Sempre Di merda E poi Sempre Dammi Forte Cioè Io Prima Col tac Bianco S'arriva Tenendo Chi Ne parli Pure Sì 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 Allora Andò Qua ti travesti E qua sta la cassa Capito? Ma vediamo Ho trovato Lo spara band Io ho le band Raga c'è un problema Ok Credi l'avevi Sto in teo Glicerina Proprio da me Eccola Sta qua Sta proprio da me Sono solo due AR Io ho il bar C'è un C'è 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 un'interficina da me Vedi Sta sopra Aspetta la cecchino Cecchino La meno così La riscaldi Ci sto un attimo Fermo 3.15 Vai Vai Trovarla Dov'è La pinghi Ok Ma dov'è La pinghi Mi puoi passare un po' D'altro Per favore Ok Andò L'hai fatta la missione No No Mi passi i scildini C'è uno Non lo so Io Andò qua Sta la cassa Vi ho buttato Dei scildini Raga Mi dai la Kid card Tieni I scildini Andò qua Le scildini A KV Da qua Va bene Le troveremo Nel cavolo Aspetta Ma le che va Aspettate un attimo Io sono Una precavone Ma what a cazzo C'erano le bombe E ti fanno danno Quelle bastard E grazie E grazie Il cavolo Robop Io lo vedo Pelato Andò Anch'io Lo vedo Vedo E mi fai salire Io lo spasso Ragazzi Vi mettete Tutti in fila No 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 Tieni Antonio Non lo voglio Voglio Le pompe Allora La KV Me la vado a prendere Subito Perché Christian Si è preoccupato Il mio Io critico Lo scildone Grazie Mi servirà Bianca E la presupposta Ma io ti ho fatto Fare una missione C'è una merda Eh vabbè Però tu fai il pezzo Di merda Che ti fredi Sombra Ma io mi Ho preso lo spazio Perché l'ho trovato io Almeno io vi aspetterei Guarda Io vi sto dando Tutti gli amici Adesso Se no L'arco Se no Il spazio Leggendario Che Guarda Ma non te lo do Lì Lo scudo Te l'ho trovato La prossima volta Se trovo uno spazio Ve lo do Guarda Lo do And Antonio Anzi Che più simpatico Grazie Grazie Bravo Quando sto da te Lo non chiamare Ok Raga Oggi stream Siamo fino a mezzanotte Più o meno Eh Oggi sto a Juve Milan No Semifinale Sì È per questo che sono Sì fino a mezzanotte Perché mio padre deve Di sta cosa E quindi Non ve lo fare Ancora Di Ma c'è un grande Oh C'è un po' Tutissimo genio Lo prendete? Nel culo No No Non lo posso prendere Ma no Ma che cazzo Fai con l'elicottero Sta dando i consigli Su foton Ti sta dando Ciao Ciao a Juve Tu sei fame? Beccolo Nerda Cosa c'è qui? Ma non lo vuoi? C'è un rimo E se ti porti lo scildone Sì Eh ok Se mi porti da lui Sì Andò scendi Ma tu Ma io c'ho due medikid Andò tu che c'hai di cure? Tre scildini Dammi a me gli scildini Che c'è Ma fa il culo E mi chiede il suo scildini Devo fare la cacca E quello si sciacqua E quello si sciacqua E me sciacqua E devo andare Antonyo Antonyo Secondo me dopo la live si censurano il canale Lo sai? Già l'hanno bloccato da copia E poi mettete ste parolacce Non stiamo dicendo parolacce No Poi se andiamo in casa Vuoi spinta qualcosa? Ben sì Dov'è Antonio? Nada so Era qualcosa di legno gigante Perché io vedo che ti fanno Andare dalla l'altra tomba? Qua Qua c'era gente Allora là è il troppo Giusto che l'ho pingato io Sto guidando io E' il mio Se te la pio ne il culo E' il mio Cristian Se vuoi C'è lo camion dello slur Ho rotto il camion dello slur Bravo Se non è merito Tempo di farlo Te l'ho detto Sei un pezzo di me Sei un pezzo di me Sei un pezzo di me Mi dovete accorci a colpi pompa a meno Tieni ho 427 milioni Mannaggia Gino Paoli Con pompa a grigio Io Questa pio è un mare Siamo un pez... Grande Siamo un pezzen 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 Era uno scar Cristian prenditelo Cristian Pasa No già ce l'ho lo scar Vi prendete sto E' merito scindone Non so Ma che c'è nell'inventare C'è l'arco Lo scar E' pompa E' bene E' poi Un barretto Che mi porto sempre Allora tu hai C'è il barretto Che è l'arco Perché io l'arco lo uso Praticamente quando io so sopra Ma io non sarò mai sopra Quindi io Prendo queste scilline E lascia il barretto No Guarda lascio l'arco Lascia l'arco Lascia l'arco Ok Mi dite ai colpi del cecchino però Non mi dite alcuno Oh Oh Antonio Antonio so che sei gentile Mi dai colpi pompa Eh colpi pompa Sì colpi il cecchino Cecchino ne ho 26 Cri E' no uno Bello Eh vabbè ma mio fratello ce li ha però Non me lo vuole dare Perché io ce li ho Non mi ha senso ce li ho Grazie Antonio A me non lo è gentile Io adesso ne ho 11 Vieni qua Vieni qua Antonio se la prossima volta ti trovo i colpi del cecchino te le do tutto ok Andò vieni qua Ah se ti do lo spasso del tanto ti te lo trovo Antonio a 215 vieni qua Gravissimo ma che mira che hai Andò Mamma mia Antonio vieni qua che ti do i colpi Un atomo Nidrogeno di ossigeno Fermi 151 Ah L'ho fatto 151 Dai ragazze state calme No Vedete 3 pippe Oh ma zio L'ho fatto 24 Ah ma gli ha spaccato lo stesso muro Io gli ho fatto 150 Plus 24 in muro Ragazzi E che ci può fregare Vai Un po' Più provagine In questa live Dai Vabbè se la volta non lo restiamo Eccolo Così vediamo chi l'ha provato Oh è rampino Lo scar mitico Yei che bello Oh che merda il joystick Dov'è Ma tu Di quando non l'ho preso C'è l'amico lì Porco 2 Gampiamo pure noi ragazze Sali Gampiamo ragazzi Ragazzi c'è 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 Mi do il bar e te se mi dai l'acqua No devi morire male Ho perso di merda C'è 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 Sì però se stai calmo non dito qualcosa Ok Ma senza me lo vediamo 132 Bravissimo io pusho Puscia puscia Non ho materiali Puscia Aspetta che è qua Sicuro Lo sapevo Lo sapevo Ma no perché Puscia qua Lando Mannaggia Pronto Dov'è Antonio Ma non ho bisogno Aia mi spagano pure da parco Mi spagano tutti fuori Ma non vuole morire Ok Mi davano colpi Ok grazie Madonna quanto c'aveva Raga mi servono max 36 Antonio sta arrivando la Eh raga sta arrivando l'altro Eh sì ma io 36 max A questo le avevo fatto 132 prima Ve le do dopo un attimo raga Pettiamo un po' Dopo io ne ho 36 Io non posso fare niente Un attimo dove sei Manu Mi ho 16 Bianco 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 A terra A terra Bianco Sono roto qui 31 31 Chi chi mazzo Sta uomo qua Un attimo arrivo Sto dietro di salasio Andro Se To Non dati 200 222 Eccolo eccolo 61 Rotto Raga c'è troppa gente Calma raga calma Ho diventato qualcosa di bello Dove stanno Dove stanno Uno sta lì L'avete visto? No Raga la safe Raga la safe Raga la safe Io c'ho la Sta già qua Sta qua la jam Sta qua La copro Raga Chi ha sciltone? Eh io non lo so fatto Oh Gente lì all'air drop Gente lì all'air drop Ehi non cridare Dio Dio bosco Raga mi servono mazzo Raga Vieni qua Vieni qua dietro Antonio vieni qua Vieni qua Vieni qua Cri pure a me mi serve Carry Cri Eh oh ve ne do un po' Ve ne do un po' C'è nato di solo Antonio Mi do un po' Lo do un po' Mo basta Non ne ho pochi anch'io Ma io ne ho 100 Ma che ne ho 100 Sì Ne ho 100 Ne lasciate un po' Vuoi che ti mandi una foto ma no Ma vatti a cidere Siamo morendo andriano Va bene Io c'ho ancora la capper Non ho trovato un gesuper Oh là sopra là sopra Chi c'è il lanciarazzi? Ah io no Io c'è il cecco La La Che io con l'acqua lo potrei hittare A quello E anche uno con l'elicottero Raga Pensiamo a questi raga Con lanciarazzi pure Ando a te ando eh Io lo potrei hittare Aspetta 75 A quello che l'ho in più gialla Quello 75 di nuovo Uno l'ho rotto Raga Oh Antonio Oh Ando c'è il medic Bravissimo Ce l'ha dato Oh porca Eva Hanno il doppio cerco Raga Tieni pure da sinistra Raga Se mi è mezzo un panino C'avete una giampa? Sì Io ce l'ho Ah Ma non la sera Ce l'ha nato C'è l'ho stati Attento Da sinistra Eh ma c'erano un altro Ovvio C'è troppa È ovvio che ci stiamo attenti Da sinistra Perché quanto paura Non si caga nessuno Guarda Perché te l'ha nato Anto Non so quanto sei Quello tu eh Guarda sei bravissimo Ma perché uccisi a me? Perché ma c'è? Bravissimo Lo so fatto di mare Lo so fatto di mare Per meritarmi questo È morto Antonio Io sono ancora in vita Io sono morto Lo so fatto Perché uccideremo solo a me Grazie Sta lo schermitico Anto Non lo so Io non ho preso ancora niente Sta là lo schermitico Apposto Io mi prendo i medikit Però che palle Non c'ho manco una kill Vuoi lo schermitico Ah vuoi il rambino Non lo so dov'è Te lo sei preso Mi sa Anto Anto Cosa vai Non ce l'ha Ce l'ha da me Che vita di merda Cioè non c'ho manco una kill Cioè non vi hai aiutato Anto mi dai mazzo Eh Manu ti posso dare solo un po' di ferro È mattone Vieni Anto io ne ho 43 In totale Vieni Sto scendendo Ok Che rampino Anto Ce l'ho io Andiamo all'aer drop Sei sicuro Sì andiamo andiamo Oh andò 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 No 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 Mi sta fondando Aspetta vieni qua Vieni qua che io c'ho uno shieldone Andò sta qua uno Pronto Bianchissimo Aspetta non busciare Non busciare Copriti Sto arrivando Se mi buscia lui a me Non è forza mia Ci sta curando Anto non vai Ce ne rompiamo E' bianco comunque Cos'hai trovato nell'aer drop Non l'ho aperto Non l'ho aperto Aspetta un attimo 126 Brando Io pusho a quello Vai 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 No che schifo il zoom Attento 37 Rosso Quello con Tipo Renna Uno morto Vai Antonio 37 Noo Scendi Manu Scendi Scendi e curami Accovacciati e curati Andò c'ho uno C'è suicidato uno E' rimasto solo questo Vai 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 Sì Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua corri C'è l'atomica Buona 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 Due contro uno Due contro uno Andò qua Sta un botto di roba C'è un medic Oh sta arrivando Sta arrivando Andò devo ricaricare Porco dio Ma è un bot? Andò Ti cura Ti cura Ti c'è il franzo Io Non botto Oh vuole andare di Dai Volevo fare dieci bombe Non ne ha dieci bombe Ne ha quattro E non vuole fare almeno cinque Andò è un pro questo È un prociutto Non ne ho manco una di kill Io C'è che vita di buco No C'è la lui Ah no c'è scendita Rombi Manu C'è il cecco C'è il cecco Fammelo fare al cecco Fammelo fare al cecco Da qua Dove? Qua sotto di noi Rombi Uno Eh no è andato È sceso No vedi che non è a cazzo No Eh no Devo farla al cecco Ma non li distruggilo Dai è morto Che cazzo Eh va bene Ha fatto venticinque Così È morto Buona raga Vediamo a fare un po' di killa zio Vai dai creativo un po' Un attimo raga che vado a prendere un po' d'acqua Dai vai Comunque per intrattenere la live sono troppo forte Che facciamo? I fanatici L'gamer 07 No non è vero Non è vero Soprata che le saico youtube Soprata che lo pt saico Ti stai zid I fanatici Se mi volete nel vostro team Io ci sono sempre disponibile Non è vero Non è vero A provare ho fatto 180 in bocca Maticativa Un attimo Hai rotto con sta tosse Ragazze Io lo muto No Allora Mutato Ah sono qua Allora non metto pronto Che ne hai metto imporando E smutami scemo Perché piangio Perché mi devi smutare Andò che sta dicendo che io non lo sento Non lo so l'ho mutato pure io Non lo so l'ho mutato Cristian Non lo so l'ho mutato E perciò l'ho detto bardardi Il bardardi Il bardardo Il bardardo Perché se ne ritazzati Sei un bardardo No perché se ne ritazzati E più bardardo Che metto? Sì Tanto io credo comunque Sì No lo so Gravissimo Metti una deda Ma tu sei pazzo Cioè ci vuole morti Antonio ci vuole morti Antonio ci vuole morti Ma io non lo penso più Qua sta il rosso contro il blu Raga io vado un attimo a fare tipo un viaggio Che facciamo? Che faccio per io? Che piacerebbe con la breccia? E' praticamente tipo una cosa Per fare la cosa facile Il check in Manuel Il check in? Ah che bello Guarda che è meglio Tipo la valigia Io sono in pratica Guarda io vado nell'aereo Oh che è la Atraveccia Ah qua ci fanno tipo le Come fare un arrabbano tutore Che bello Adesso Andrini è andato in tutore Oh E da quando? Mi so Quindi com'è fatto andare la? Eh ci sta qua La striscia Lo so anche Devi percorrere tutta la linea Poi prendete qui Ma io mi ricordo quando ho fatto La prima volta l'aereo Che sbaglio No Niente Devi premere qua Ecco Poi puoi andare Devi prendere il Che bello Io sono in chiusura Posso pilotare l'aereo What? No non si può Poi vai lì Vai lì Ecco qua E' finito Che è andato dentro Non posso passare E' perché sono io Che bello La stanno le offersi blu Ok Poi andiamo Dai raga Che facciamo? Un applauso Al pilota Andes lo facciamo Andes lo facciamo Andes lo facciamo Oh che volete fare? Oh Facciamo No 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 E' vedi il destino No Torno a centro Torno a centro Torno a centro Allora Vai state voi due contro il muro Allora Vedete come Stiamo freddando noi due contro di te, è uguale Facciamo così, Manuel! Ok, io mi sto merlando Basta che fai una volta certo e una volta io Ma non si sa qualcuno però Sembra aiutato Allora, c'è mia testella Una testella Un attimo, regalo E' mia licella E' mia licella E' Antonio A parte voi E' lei e' mia licella E' a parte lui che si sta Ma perché dobbiamo sempre introdumere noi la prima invece di Antonio? Eh no, perché Antonio deve pensare cavoli suoi, invece di quando la prima la riva è fuori per me E' un entraiare male Ma io non traiare male Io che traiarmi un po' col pezzo di mare Chi traiarmi? Tu traiarmi male Io Perciò che non prende male Perciò che non prende male Ah Ah Non mi fa che stavolta No Ok Oh oh non è buono vai tu mi spari sempre in me comunque è bene ho fatto 108 walking gamba ma la pillana è qui no ho vinto il molto genito dove c'è quanto? alla fine Antonio ma chi ha perduto a plano? dov'è? oh non mi costruisce ah perchè stiamo cadendo pezzo di merda e vabbè è normale c'è tutta tattica qua c'è teamwork che team che team 75 adesso sono fortissima vabbè abbombazza metto 10 ciao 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 che storia vaga? dammi ti faccio scendere mi basta la pillana ai culo eiii ah eccolo mi stavo perpollellato bello giocare con due infami di merda eh ma allora allora vai cioè vedi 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 quando sono belli oh no così crisi non perdiamo solo ma io non sto facendo niente ma appunto tu gioca con me stai giocando fino a tu lascio tu stare perchè Antonio quando perde è così eh per ora non secondo me secondo me è venuto lo stesso oh oh Emanue hai rotto il cazzo e che palle non mi devo esaurirlo oh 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 a Oh e scendi dalla coglione Sì vabbè quello che fa 200 Quello sempre 200 fa Boh Ok fai sempre No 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 Non ci sono a fare niente E' una merda è un uomo di merda Eh parla di me che faccio solo 2 Non ci credo che culo hai Che culo hai Ti ho fatto 100 più 72 Fai solo 2 game 100% con la domanda Che le fattano Che le fattano Caracca è solo Non ci credo Oh perciò di... da dove? da dove? da bingo proprio Ma c'è il fatto del coso, io non lo vedo C'è il fatto del coso e non lo vedo Dov'è? Non capisci che sta buggato là in mezzo, non lo posso prendere Ciao Non ho capito Non ho capito Non lo so stesso Non lo so stesso Non lo so stesso Non lo so stesso Il fatto di aver il mostrato Perché non lo so stesso Il fatto di aver questo Non lo so stesso Io non lo so stesso Dafforzare Ma cosa? Io ancora non ho messo costruito. Io non credo più nulla, cioè, manca dovrei essere lo più nulla, c'è, manca dovrei essere lo più nulla, c'è, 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 c'è. C'è, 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 c'è. Manuele deve essere fannato per capire sì. l'hai davvero preso dalla finestra senza mirare in elice è per sbaglio perché te mi distratto con il forzo di qualcosa volevo soltanto rompere un muro però anche se non ci riuscivo ecco no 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 bravo non parlo a fare sto tagliando come un po aspetta voglio vedere come un po 309 vengio come sapete è un caccio sto buon po dormita nuova che caccio fanno la storia il vero let's go come ha visto il che dov'è Dov'è? Un po' qui? Senta sì Ma tutto solo non saprei perché saremmo così Oh mio Dio No ma sto lì Dove che vuoi andare lì? Mi ha fatto cadere Però Mi ha beccato Oh oh Ma non ti odio Mi vuoi fare uccidere tanto? 34 2 di eccoci Ciao zia Ciao nonna No Dov'è imparare da fuori? Ma cosa no? Ciao mi sono modificata Oh porco dici Ha caduto? No Ma non vuoi zammina tutta Che culo di merda Mi sembra che da fuori hai visto la scavola con la piramide e i vicar Andrante 52 Che hai capito che mi sono riuscito a fuori? No No Ma in realtà non è giusto Se però raga io non vi vede è normale che se rimanete sopra vingete No io sto qui scendendo Perché tanto ci ho giusto Dove sei? Da quell'altro eh Ma non mi sono riuscito a fuori E' un po' di più E' un po' di più E' un po' di più Non mi sono riuscito E' un po' di più E' un po' di più Ma io si Ma io progare niente Allora vi sparo Oh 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 io non ho paro Oh facciamo una cosa Ma io mi sono rotto il cazzo State voi da su di me Manuel stati da su E perchè io? E perchè io ogni volta? Me lo spieghi Perchè tu sei bravo Non me ne strafrega niente Amore i mani da su Va va su Prendo la mitraglietta io No Come giocavo io Non vuoi essere ogni volta avvantaggiato Mi dispiace Io non sono mai avvantaggiato Nooo Guarda che io ti sparo in buro No Ma com'è? Oh perchè ti puoi sparare? Oh io non t'ho sparato in buro Prima di No Io non c'ho sparato in buro Sì No Paolo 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 Ma le fanno La mia pure se ho fatto torna al centro che palle mi sono rotto il cazzo qua si blocca se muo' entro di nuovo io non esco perchè questo qua è l'infame non esco perchè questo qua è l'infame raga ma voi mi sentite a me? anche troppo ehi baby cosa hai detto? ti sforbi un pochettino? lo dobbiamo stare qui a fare notte sei bellissima ok non io non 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 ahahah ahahah mi fa ridere te ahahah io potrei stare qui fino a domani mattina eh ma tanto io posso giocare con un cazzo si balla dai faccio anche la botte fritta la genero la bottiglia io la farei in buio bello è una pelita da qua la devi bizzarne no? verso di te tutto o no? no tutto cazzo è apropetito ci siamo doti qualcuno dal pensiero ho un attimo ho mancato mi ha fatto a posto mi ha fatto a posto mi sono distorio protettere il problema è questa cosa si serve e se non se non esci muochi di voglio Oh, un attimo, voglio spettare tanto a me Oh, ma non me ne frega niente Oh, non te è qui No, non mi vuoi Ma l'ho fatto veramente, madonna, mi sei esagerato, cioè Se non posso manca aspettare qualcuno No, ma mi devi far fare due chili No, ma mi devo ammazzarmi Non ce l'ho ammazzato No, sbagliate No, ma ci si asvelisci No Che culo, voglio Ma come cazzo fai ad avere così tanto culo, io non lo so Ma comunque questo, lui vuole giocare sempre così Non accetta manco, manco la cecchina del fuoco Dov'è? Ma accetta stare qui e stiamo a tutto a posto Ma non posso, tu è invegnato a morire Non ci credo Penso che aveva richiesto di Griss Tu l'hai modificato, coglione Eh, lo so, non mi schiacciò No, ce l'ho con me No, ce l'ho con me Famo, famo Io proprio qui ci hanno spammato come un posto Oh, e che cazzo Ma l'automira di merda Ma devo mandare pure il feedback alla Epic Game Si può giocare così Da, fai schifo se non avevi la mira di assistita Faccivi proprio cacare senza mira assistita Non do, eh, da, fammelo dire Che non puoi appassiare Che non puoi agliare Non ti sto mica dicendo che ti metta a piangere, coglione Ehm, mi sto offendendo E' quello che fa già a me Trattentizzate voi Oh, pipà, madonna Scendi, scendi, che se lo così sei buono Che non sei buono Solo buttare giù, che buono Cioè, vedi che c***o, vedi C***o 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 Allora ne posso Allora posso Se prendi tu non mi prendi a letta o non la prendo pure io? No volevo, volevo metterlo io Che si chiama la desert? Dentro Oh Eh barica ma tu veramente fai? Eh che cazzo aspetta? Eh vabbè Poi aspetta mi fai uscire almeno che dici? Eh beh muoviti Sì Si tiri mi pomodoro Com- e e e e e e e ok togli quella mitraglietta qui manco manco tu gliela ok che sono le voce chiede sono le voce chiede sono le voce chiede grazie 0 di bing ok la forza 0 di bing se vi mettete pure qua fate skin non basta che ci trovo quando uno è stato a perdere ho fangotto in ed Abi non mi spara e bomba non mi spara non mi spara no no Sì mamma mia io solo a buttare giù ma salite già vedete ball non basta che ne sono in due spammano mi buttano giù mamma mia che schifo non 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 è Qu'est ce que c'est bon la traillac d'or Qu'est ce que c'est bon la traillac d'or Qu'est ce que c'est bon Qu'est ce que c'est bon la traillac d'or Qu'est ce ce que c'est bon la traillac d'or Qu'est ce qu'est ce que c'est bon la Eh no, no, nel canale della partita non c'è Ero già in tre di matti Non c'è Questa è la David Aylian, non è? Questa è la David Aylian. Ero già inizio a canale della partita che sta a stermi Antonio, vai nell'altra shot Perché non c'è Stefano? Perché no? Non lo so dove sta No, non c'è Stefano. No, non c'è Stefano. Potete fare termina mappa che non si capisce niente Raga Raga, fate termina mappa No, non c'è Stefano Ah, tornate al centro, iniziamo Dimmi Che coso? No, non c'è Stefano, non c'è Stefano A domani Ando che squadra dobbiamo fare? Ando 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 Che bello Che bello avere fronte al left guard Coi, non c'è Stefano Che bello? Che bello? Ero almeno sta fermo come una statua e vabbè ciao mamma guarda mia mamma sono in tv dai non rompi le scatole non rompi le scatole non rompi le scatole non rompi le scatole ma poi io ho detto che abbiamo messo in tv non è un infame la tv si chiama infameria infameria da jerry scott non rompi le scatole non rompi le scatole ma la tv ma la tv deve morire bravissimo 10 si fa 2 ma ci sta il panino no ci sta il panino che bello avere due mila di questa è la vegeta non lo so guardi ma li si è infatti per loro ma che mai? oh no belleggio 41 ma quando l'ho? ma che è? è il passaggio della tornaggia e l'ha tornato l'ho fatto 142 volte l'ho fatto 142 volte deve morire male ciao seppan oh ma sempre tutto secondo di me ma che è? è una camo seppan mi dà tutto in stato c'è un problema? che mi lagga anche tutto? non cito la situazione di lidere a steppan lo puoi buttere a me non c'è un po' non c'è un po' non c'è un po' non c'è un po' ma perché io gioco e mi diverso 33 che no come vuoi che fate chissà cosa ma ti sto credendo oh ma la vedrò no fai accorto non detto a te mamma io ho detto in generale non ho detto non ho detto neanche il vostro nome ok ho detto ma l'ho detto ma l'ho detto come fa a mettere la piattaforma sotto di me? come fa a mettere la piattaforma sotto di me? 33 bella a me il pomo non fa più di 33 a me il pomo non fa più di 33 oh grì io ti mudo e muda mi dame maaa sta in battaglia a me il pomo a me il pomo a me il pomo a me il pomo oh di farmi soprattutto le volte che chissà mi afficchinavo quindi due volte no 133 ma dove ho il servizio di fare un muore ah Sì, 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 sì Dov'è ancora? Dov'è? Si sente il rumore che sparo, ma non mi dà il leak No, stai inutile, qui si ha spammato solo di cecchino Ok, col catticcio che sparo un colpo, non è colpa mia Poi mi avete messo questa mappa Poi fanno avanti il cecchino Poi fanno cecchino a giocare Paracolato che sta facendo chissà cosa Almeno io ci provo a giocare, non come te che stai facendo il tryhard Io tryhard, ma la fa mo, io non tryhard mai Non tryhard mai Oh mamma mia pervelo solo di cecchino io ho un po' della madonna perché c'è passasse un anno che c'è? ah no niente che è? ti ho detto? ah vero c'è ah no ah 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 non è niente ah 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 ok mi sembra regolare mi sembra regolare che rimanea a 12 di vita mi sembra regolare lo devi ripeterno al mondo no sono caduto Manu che madre o punta ho spagato quel boy ma che pazzo boh non mi edita oggi non mi fa un cazzo no io lì già avevo messo la piramide dovevano andare a far finire la mia piramide è finito devo curare oh no io non ce li ho dei cildini oh no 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 perchè mi hai chiuso mi hai tolto la piattaforma oh è buono no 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 che culo mi ha messo in ricarica ho schiacciato il bottone di ricarica ma perchè Cristian non ci unisce no che culo mi ha messo in ricarica ho schiacciato il bottone di ricarica mi ha messo mi ha risato da so eeeh se mo cosi ci fa, yapa ci sa giu paa beh dio non devo più giocare, proprio sono io quello che non sa giocare va bishato va si è normo non ha più stamina il mio personaggio è giusto eh io ci ho sparato, tu non mi hai sparato tu hai puntato poco alla struttura io ti ho puntato a sparare a te ok ok bravissimo nooo vabbè ecco me non ti vedo neanche ah se fanti quando dici tu mi raccomando ah ah ok no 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 smok no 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 E' inutile, oh, è inutile, non vi prendo E' inutile, ok? Cos you can't stop it from shawing through It's true Baby let the light and the light and the truth If you believe it's true Baby won't you let the light and shine through Eccola hittà non vido d'orella Ohhhh Cree vuoi venire una volta tu Cree? Cristian Perchè Cree? Ando, vengamo lo schiacomo Che vuole Grisha? Nooooo Da, fight libero meh Ma io voglio prendere da termine Oh ma è possibile che pure ai quadri Per gli schiacci Ohhhh Ma no quando ti è pesando Nooo Nooo Un po' di più Un po' di più Ma nooo Ma nooo Io non ce la faccio più Andiamo da te quando ando Nooo Seda Vienmo ti invito Cree Nooo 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 Stafano Nooo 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 No, Stefano, con l'Aug e con la drone Stai a sinistra, stai il generatore, papà Non di sé Stai a sinistra Stai a sinistra Stai a sinistra Perchè Cristian non giunisce? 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 Grazie a tutti. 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 No, stai... Hai due di vita. C'è gente. No, stai cura. No, stai cura. No, stai cura. C'è normale che abbandona un po'. è vero Grazie a tutti. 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 Sto in live. Grazie a tutti. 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 Andiamo a tutti. a tutti. grazie a tutti. tutti. tutti quelli che mi stanno ascoltando. e poi vengono. grazie a tutti. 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 o Perché vengono. Grazie a tutti. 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 aiuto aiuto da rimando bene aldo questo buongiorno e se il buongiorno ci vedono mattino questa è una giornata di merda sto arrivando baby ma devo venire veramente vedi tu a me mi ha ucciso una granata a caso c'è una granata volante ti ho ucciso io sto dietro al muretto non mi dovrebbero vedere anzi mi metto dietro aiutare se volete ah per favore ragazze c'è stata tendenza di aiutarmi madonna e che bel culo che hai ma come il cagnolino faccio le feste o vieni qua scemo a spero c'è gente qua bingo giove in questa casa aldo prego che ti ha preso la scheda aldo ma non è una buona vista che schifo che va a te ma chi temo non ho niente da distanza c'è questo con le bombe ha sfraganato i coglioni proprio ma che verrà me oh ma quanti canati c'ho non ho niente mi rendete il culo qua è più ucciso sono morto vaffanculo gioco di merda non ho niente si picconalo sceldi muoviti curati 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 sta venendo sta venendo sta dietro di te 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 pure lui sta dietro di me andò no si bravissimo sei fortissimo pensa di merda fai schifo ma io mi saluto già è durato più stefano cato mi faccia l'ultima che cazzo una partita diceva vado si vergognosa e lo ci saranno per ma fai schifo vado c'è i tuoi amici non giochi con i tuoi amici i tuoi amici no calma con calma domani e l'assorto è da preferire con calma con calma con calma con la sorella che lo dì di più come la sorella che lo dì di più qual'è? valeria tutto è tu no ma quella di più è valeria che cazzo c'è con chi tu? che ne sei tu? eh lo so a mamma mamma ma mamma quando sono azioni aspettatori quindi hai ragione ma la ostacola a live